croeso cynnes eto i chi yma helo yn hyfryd felly cyfarfod gyda'n gilydd. Yw'r criw yn Iol Don prynawn yma. Mae'n rhaid gallu gwneud hynny, gweddiwch am y waith. Lle mae'r criw yn sefyll, ond mae'n i gweddio bod nhw'n clywed yr efengyl ac yn Duw yn cael ei nogi, Cristnogio sydd yna ac yn siarad â'r rhai sydd eto heb y credu. Fel chi'n gweld Emyr sydd yn arwain y cyfarfod heno, gweddiwn ni y bydd ddim yn bod o'r ysbryd yn ei gynnal ac yn ar ôl y cyfarfod amlogaeth i aros am baned i rannu gyda'n gilydd ac yna trefn o'r wythnos fel chi'n gwybod yn nos Fawrth bydd yna cwrdd-weddi am 20 munud i 8. Bore di Mercher, paned a sgwrs yn mynd trwy salm yn Dydd Nia ac yna nos Iau y wyn yn mynd dros Emyn a Gwrthydwch ac yna nos Wener y clybiau ac yn y clwb hapus awr bydden nhw'n gwneud paratoi gwaith ar gyfer Operation Child, gyfer boxes gyda'n rhegion i'w dosbarthu. Os gyda chi bod chi'n dymuno roi anreg neu roi rhoddion os ydych chi weld Catrin James yn yw ar y diwedd neu'r ysglwf yr wythnos. Ac yna, di Sadwrn nesaf, mae Americanwyr yn cyrraedd. Mae nhw'n cyrraedd Caerdydd yn y stesiwn erbyn tua 10, felly bydd rhai ohono ni cyfarfod nhw yn y stesiwn ac yna yn lle cadw nhw ar ei hun am y diwrnod. Bwriad yw mynd o gwmpas y dre ac yna fynd ni draw i Caerffili, mae'n eisiau gweld y castell ac yna bydd y dydd yn dod i ben o ran i cyfrifoldeb ni gyda nhw'n tua 5-6 y gloch y nos. Ac yna ar y Sul, oedfan am 10, bydd dim ysgol Sul wrthnos nesaf. Yn y prynhawn wedyn, anghofus i gyhoeddi hyn bore yma, yn y prynhawn Sul nesaf, yw'r tro ni i gynorthwyo'n tabernacl y digartref. Felly, os chi ar gael ac yn dymuno cynorthwyo'n y gwaith, os ydych chi'n gweld Liz neu Lynn, ac yn ei gofio am y gwaith yna. Ac yna, yn y nos, neu yn y prynhawn yn 5, byddwn ni'n cael cyfarfod fan hyn. Bydd ni'n gyfarfod chydig bach yn wahanol, ni'n gwybod o'r Americanwyr gyda ni, felly cawl a char i ni galwyr. A'r bwriad yw cael oedfa, eitemau gwahanol, ac ar ôl yr oedfa, mi fyddwn ni'n cael cawl gyda'n gilydd. Ar ôl y ffore sy'n nesaf, does yw'r ysgol Sul, fel o'n i'n dweud, ond na'n y fwriad falle i ni yn gynnydd gyda'n gilydd i gael bwyd. Falle yn ti Emyr a Catrin, ond na'n diw gada'r rhan. Fi wedi siarad o Emyr a Catrin eto. Emyr a Catrin wedo, gyda i weld i ddim o beth sy'n digwydd. Ac yna, yn dilyn y penwthnos yna, y dydd llun taith weddi o gwmpas Gwsnewydd ar y dydd llun, ac yna nos Fawrth, noson Americanaidd. Fel o'n i sôn bore yma, y casgliad y mis yn mynd i enfys gobaith, ac yna cyfle i ddod o. Oedd Rodri yn Nghaerfyrddin bore yma, ac maen nhw'n cyfarchu nhw ato ni fel eglwys, a felly ni gofio amdano nhw nawr, maen nhw'n cael oedfa diolchgarwch nhw heno, ac wedi gwahodd pobl ac yn cael paned y bwyd i credu. Bwyd, felly byddwn ni'n destun ni wedi amdano. Gwnewch ni wedi. O ddiwyn tad, i ni yn diolch bod ni ddim yn dibynnu ar doethineb person na nerth dyn neu gwraig, ond ni'n dibynnu ar nerth y bod a chiog, ar dy allu di, a dy nerth di, ac o arglwydd os wyt ti'n neud y gwaith pwy all sefyll yn erbyn hynny. Ni'n dymuno nawr arglwydd y bydde di ar waith heno yng Nghaerfyrddin, y bydde di o arglwydd wedi denu pobl i'r cyfarfod, a bydden nhw'n teimlo'n gartrefol yna, ond yn fwy na hynny, bydde gair yn cael ei agor heno mewn grym, ac y bydd y gair o dan argyhoeddiad mawr achubiaeth y leidiau. Ni'n gweddio arglwydd, y bydde di gyda ni nawr hefyd, i ni'n cael ein atgoffa bod ni mewn brwydr ysbrydol, ac ni'n wybodol o arglwydd, i ni yn wan, i ni yn dwc yn aml iawn. Cynorthwyo ni arglwydd i wrth sefyll yr un drwg, cadw ni rhag yr un drwg, a diolch arglwydd, bod Crist yn ben, bod wedi ennill y fuddugoliaeth yn barod, ac y rhyw ddydd bydd ni'n gweld
cyflawniad yn unigoliaeth yna o adwyddogi polwg ni, o'i ogoniant i hyn o sgwennu diwedd y dda, a bod ni'n gofyn y cyfan ogoniant i denw ti. Amen. Ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd, ond wrth i ni ganu, ni hefyd yn ymuno gyda'r mawl, wel, manylion, mawl Cysnogion hynny sydd wedi mynd o'r blaenau ni. Ie, mawl o'r bobl yr arglwydd. Dyrchafer enw Iesu ci gan seintiau Isanen. A holl aneilydd luoedd ni. Coronwch ef yn ben. Yn ei sefyll i ganu mawl yn gilydd. Iesu yn
derbyn clod mae yn ei hyn. Arglwydd fe yw brenin brenhinoedd ac arglwydd arglwydd. Ar ei ben bo y goron. Ond arglwydd i ni eisiau gweld hynny. A dad fi ni heno eisiau. Mae'r arglwydd Iesu yw'r un sydd wedi ei goroni yn ein bywyd ni. Ein brenin ni. Yr un fi ni yn ei ddilyn. Bob awr, bob dydd. O arglwydd, gadw ni weld hynny. Profi hynny hyn. A nid rwy'n ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. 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 Nawr, ni yn parhau heno efo ein cyfres ni ar y frwydr ysbrydol. Ac ni wedi clywed dros yr wythnosau diwethaf, ni wedi clywed gyntaf i gyd am y ryfel, y reality yma o ryfel ysbrydol. Ac yna, wnaethon ni glywed am yr angen i ddewis ochr. Hynny yw bod angen i fi agw afael y tywyllwch a dod yn rhan nawr o'r brwydr yma ar ochr Duw ei hun. Nawr heno, ni eisiau ni droi'r sylw ni at ein capten. Yr un sydd yn ein harwain ni yn y frwydr, yn arwain ni i'r gad, sef wrth gwrs yr arglwydd Iesu Grist. A mae'n gwbl o testunau gallwn ni wedi dewis, mannau gallwn ni wedi troi atyn nhw yn y gair. Ond ni yn meddwl am Joshua penod 5, chi'n cofio mae Joshua fyna yn paratoi at frwydr yma'n gweld y person yma efo cleddyf yn ei law, capten neu arweinydd byddin yr arglwydd, roedd hwnna'n un opsiwn. Gallwn ni wedi troi at Eseiach wedi 3, lle mae'r arglwydd ei hun yn ymddangos a'i ddillad e'n goch gan waed ar ôl bod yn brwydro ac yn curo'r gelyn. Gallwn ni wedi troi at hanesion fel Christ yn cael ei demptio yn brwydro yn yr ariannwch gyda'r diafol, neu wrth gwrs Christ ar y groes, yn gwynebu'r brwydr fawr fyna. Ond ni yn teimlo falle y testyn gorau o ran y thema yw datguddiad 19. Felly ni'n troi nôl i lyfr datguddiad heno yma. Datguddiad 19 ac adnodau 11 i 21. Mae'r ein Duw ni. Gwelais y nef wedi ei hagor, ac wele geffyl gwyn. Enw ei farchog oedd ffyddlon a gwir. Oherwydd mewn cyfiawnder mae ef yn barnu ac yn rhyfela. Yr oedd ei lygaid fel fflam da. Ac ar ei ben yr oedd diademau neu coromau lawer. Yn ysgrifenedig arno, yr oedd enw na wyddai neb ond ef ei hun. Yr oedd y bantell amdano wedi ei throchi mewn gwaed. Ac fe'i galwyd wrth yr enw Gair Duw. Yn ei ganlyn ar geffylau gwynion, yr oedd byddinoedd yn ef wedi ei gwisgo a lliain maen disgleirwyn. O'i enau, yr oedd cleddyf llym y dod allan, iddo daro'r cenhedloedd ag ef. A bydd ef yn ei llywodraethu a gwialen haearn, ac yn sathru gwynryw llyd digofaint Duw, yr holl achriwr. Yn ysgrifenedig ar ei bantell ac ar ei glin, y mae enw Brenin Brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi. A mae gwelais angel yn sefyll yn yr haul a gweiddo ar llais uchel wrth yr holl adar oedd yn hedfan yng nghanol y nef, dewch
Ymgasglwch i wledd fawr Duw. Cewch fwyta cnawd brenhinoedd, cnawd cadfridogion, cnawd y cryfion, cnawd ceffylau a'i marchogion, a chnawd pawb, yn rhyddion ac yn geithion, yn fach ac yn fawr. Gwelais y bwystfil a brenhinoedd y ddeiar a'i gyfinoedd wedi ymgasglu i ryfela yn erbyn marchog y ceffyl a'i fyddin. Daliwyd y bwystfil, ac ynghyd ag ef y gau broffwyd oedd wedi gwneud arwyddion gwirthiol o'i blaen, i bwyllo'r rhai oedd wedi derbyn nod y bwystfil ac addoli ei ddelwyr. Bwriwyd y ddau yn fyw i'r llyn tân oedd yn llosgi a blwster. Lladdwyd y gweddill a'r cleddyf oedd yn dod allan o enau marchog y ceffyl. A chafodd yr holl adar yn gwala o'i cnawd bwyd. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni ganio'r atodiad nesaf. Pedwar. Yr erin ffesg, llydedig yng nghanol brwydrau sydd. Mae'r gelyn yn glwyfedig roedd bron a chario'r byd. Na lwfrhaid y gawon cei gonquest yn y man, mae'r gŵr sy'n gwisgo'r goron yn eirio ar dy ran. Yn ei sefyll i gan. Amen.
o arglwydd ein Duw. Ni yn dy geisio di yna. Arglwydd ni'n dod ger dy bron di, a dod i dy bresenoldeb di. A ni'n dod ni eisiau dy boli di. A ni'n dod ni eisiau dy nabod di yn well. Ni eisiau clywed mwy amdano si arglwydd, ni eisiau dy garu di yn fwy. Da, ni'n diolch i ti, fod ti'n Dduw sydd yn ein gwahodd ni at y sydd y hun. Da, ni'n diolch bod ni wedi clywed heno nawr yn dy air di. Y disgrifiad ryfeddol yna o'r arglwydd Iesu Grist, y marchog ar ei geffyl gwyn. Dad, ni'n gwybod mewn ffordd mae darluniau sydd gyda ni fan hyn, ond darluniau o reality, o wirionedd ac arglwydd, os yw'r disgrifiad i ni'n cael fan hyn gan Ioan yn fawr ac yn rhyfeddol ac yn ofnadwy, wel cymaint yn fwy yw y reality ei hun, yr arglwydd Iesu Grist, capten byddinoedd yn ef. Ac arglwydd ni'n gwybio heno, wrth i ni ddarllen yr geiriau yma, ni glywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthyn ni, a wneud i agor yn ef i ni. Dad, a wneud i helpu ni i ddalgafel ar yr hyn mae dy ail di yn ei ddatguddio, yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthyn ni. Dad, agor llyged ein calon ni ar ôl lyged ffydd i ni i edrych ac i weld yr arglwydd Iesu yn ei fawredd a'i ysblander a'i ogoniant i gyd. Arglwydd cynhesan calon ni. Methu osgoi y ffaith bod Ioan fan hyn bod e'n nabod yr arglwydd Iesu ac yn ffrind agos i'r arglwydd Iesu tra bod ar y ddaear. Mae Ioan fan hyn yn llawn edmygedd ar y cefod. Wrth weld y brenin ar ei geffyl. Ac arglwydd ni'n gweddio bod hynny'n wir amdano ni. Falle bod rai ohono ni yma yn ofnus. Falle bod y syniad yma o frwydr ysbrydol yn ein dychryn ni. Falle bod ni ar hyn o bryd yn gwynebu ymosodiadau amrywiol ac yn stryglo arglwydd. Ni newydd canu, ni weithiau yn gallu bod yn cresg ac yn llefedig ac yn gweld y frwydr yn galed. Ond ni'n diolch i si heno bod yr un sy'n gwisgo'r goron, Ian wir y marchog ar ei geffyl gwyn, yr un sydd yn frenin brenhinoedd ac arglwydd ni. Mae eiriol ar ein rhan, yn gweddio drosto ni nawr, cyflwyno ei hun ar ein rhan ni. Ond diolch hefyd bod wedi brwydro, a wedi ennill y fuddugoliaeth, a'i fod nawr yn arwain yn y flwyddyn. Arglwydd, diolch bod ti byth yn ein gadael. Diolch bod ti wastad gyda ni, wastad yn clywed dy bobl di, wastad yn gwarchod dy bobl di. Ti wastad yn mynd o'n blaen ni. Bod ni wastad yn ymwybodol o hynny, ac bod ni yn gallu anghofio hynny. Dad, dangos dy fawredd i ni heno. Osgweli di bod yn dda. Dad, ni'n cael ei weddio dros Gristnogion yn rhannau o'r byd lle mae'r frwydr yn real iawn ac yn ffyrnig iawn a lle mae dilyn y brenin Iesu yn costio iddyn nhw. Ac yn gallu costio yn ariannol, yn gallu costio o ran ei statws cymdeithasol, yn gallu costio i'r rhyddid, yn gallu costio i bywyd hyd yn oed. Arglwydd am ei ddangos iddyn nhw ein brodyr a'n chwiorydd ni, fod ti yn rwydro rostyn, fod ti gyda nhw o ran, ym mhob man,
Cyd-ddiwyr yr oes. Arglwydd. O, derbyn yn mawr ni, a diolch ni. Mae'n neud i gwarchod dros ein calonau am y ddweud. A'r pwysus. A mi bod ni'n gofyn yn ei enw. Amen. Ganddo ni o'r llyfr ymynau nesaf i 580. Mae hiraeth yn Fenghalon yn cael teimlo hyfryd glas, conquest nwyddau sydd hyd heddiw yn gwrthnebu'r nefolas. Mae ddawn hyfryd iawn wedi'i molfyn bore a naw. Trydydd pennill. Marchog yn dyfreinio allu. Wisg dy gleddau yn wast y glin. Estyn braich a ffom elynio achub wael rhienus di. Gelyn llym ni saith ddim, fydd, o blaen dan feidro rym. Ac yma yn ei sefyll i gan. Mae'r cwestiwn, fel ni wedi gweld dros yr wythnosau diwetha, mae'r cwestiwn mewn brwydr. Os ych chi wedi rhoi eich ffydd chi yn yr arglwydd Iesu Grist, i chi wedi dianc a wedi cael eich cymryd o
afael y tywyllwch, ac o awdurdod Satan a'r pwer ysbrydol drygionus yna, a chi wedi dod nawr yn rhan o deyrnas Dduw, yn rhan o deyrnas nefoedd. A chi wedi dechrau felly ar y frwydr yma, brwydr ysbrydol sy'n cael ei ymladd o ddydd i ddydd. A mae'n lot o ffactorau gwahanol yn y frwydr yma, mae'n lot o bethau i ni ystyried, a os Duw a'i mynd, wrth i fynd ymlaen, byddwn ni'n gallu delio gyda llawer o agweddau gwahanol. Ond am o'n i, y cwestiwn pwysig, y peth cyntaf sydd angen i ni ystyried nawr yw'r cwestiwn yma. Pwy yw ein capten? Os ydych chi'n mewn brwydr, os ydych chi'n gorfod mynd i ymlaen, chi eisiau gwybod pwy sydd ar flaen y gant. Nawr, jyst ni'n gofyn i chi heno, pa fath o gapten sydd ei angen arno ni. Ni'n siŵr bod yna llawer o atebion posib, llawer o atebion cywir. Yn heno, wrth i ni edrych ar Datguddiad 19, adnodau 1 ar 10 i 21. Fi eisiau tynnu allan tri ffyrdd. Tri ffyrdd sy'n dangos i ni mae Iesu yw y capten rydyn ni angen. Iesu yw'r capten gorau gallwn ni obeithio amdano fe wrth i ni fod yn y frwydr ysbrydol yma. Y peth cyntaf fi eisiau ni weld yw hyn. Mae Iesu yn capten sy'n barod i arwain. Capten sydd yn barod i arwain. Falle bod hynny'n swnio fel rhywbeth amlwg. Falle bod chi'n cymryd hwnna yn ganiataol, ond mae'n bwys pwysig yn dydy. Falle bod chi yn gallu meddwl am enghreifftiau eich bywyd chi, eich profiad chi, lle oedd angen i rywun arwain, oedd angen i rywun camu lan, step up o bethau, a camu i'r bwlch, a wnaethon nhw ddim, oedd neb yna, neb eisiau gwneud. Ni'n profi hynny sawl gwaith wrth gwasanaethu fel llywodraethwr mewn ysgol lleol. Mae gwestiwn yn codi'n reoledd, pwy sy'n mynd i fod yn gadeirydd y llywodraethwyr? Os neb eisiau fe. Mae yna rhywun yma sy'n wedi ymgymryd ar gyfrifoldeb, ond byddwn i'n dweud yn ddigon amharod. Achos os yw'n fath o waith, os neb eisiau gwneud. Yn ei fi gweud sawl gwaith, bydd y well ydy camu lawr o'r llywodraethwyr yn gyfa'n gwbl na gofod gwneud y gwaith yma. A chi'n gweld yn dichyr, os ydych chi'n meddwl am enghreifftiau eraill yn y byd gwleidyddol. Falle bod yna rhyw blaid, a maen nhw wedi cael cyfnod anodd, ac maen nhw angenethol arweinydd newydd, ond sef eisiau fe? Sef eisiau job? Mae dasg yn rhy anodd. Weithiau, dyw pobl ddim hyd yn oed eisiau sefyll yn yr etholiad o gwbl, ydyn nhw ddim eisiau camu lan achos maen nhw'n ofni beth sydd yn mynd i ddod. Mae gen i ni capten sydd yn barod i arwain. Gwelais y neb wedi ei hagor, a gweled geffyl gwyn. Enw ei farcod oedd ffyddlon a gwir, oherwydd mewn cyfiawnder mae ef yn barnu ac yn rhyfela. Adnod 14, yn ei ganlyn ar geffylau gwynio, roedd byddinoedd y neb wedi ei gwisgo allu ein haen disgleirwyr. Hynny yw, mae'r byddinoedd yn canlyn achos bod yn y blaen. Gen i gapten sy'n barod i arwain, sydd eisiau arwain. Nawr, peth cam ddeall, weithiau mae hynny'n gallu bod yn beth negyddol yn dydi. O'n i arfer hoffi gwylio The Apprentice, ac os ydych chi'n gwylio raglen dyledu The Apprentice, ac yn aml iawn o'ch chi'n cael sefyllfa fyna lle oedd rhywun yn gwthio ei hun yn i'r blaen, ac yn nhw jyst ddim yn addas. Ond yn rhywbeth eitha hyll amdano fe, rhywbeth balch. Ond nid dyna sy'n gyda ni fan hyn. Na, wrth gwrs, ni wedi canu am yr arglwydd Iesu, fe yw yr arglwydd Iesu. Yr arglwydd Iesu yw'r person mwyaf
gostyngedig. Y person mwyaf di ymhongar. Ond beth sydd ei angen arno ni yw capten sydd yn mynd i'n harwain ni I fuddugoliaeth am yr arglwydd Iesu cymaint oedd hynny wedi gostio iddo fe, wedi camu lan a wedi dweud I fi'n fodlon gwneud. Dwi ddim fel rhai arweinwyr. Yn siŵr mae'n lot o ryfeloedd, mae'r capteiniaid neu'r cadw gwydogion, yr admirals, neu beth bynnag yw teitlau nhw, lle maen nhw'n mynd yn y bunkers, yn arwain o'r cefn lle mae fe'n saff. Dyn nhw ddim yna ar flaen y gad yn gwneud y gwaith caled. Na, ond dyma lle mae Iesu. Fe sydd yn mynd allan I frwydro, fe sydd yn arwain ei bobl, yn wir, pan ni'n darllen ymlaen, fe yn unig ni'n clywed am yr hyn sydd yn ymlaen, yn dyma. Fe yw'r un sydd yn o'r cleddyf yma'n dod allan o'i enau. Fe yw'r un sydd yn taro'r cenhedloedd a gwialen heiar ni. A wrth gwrs mae'n y frwydro gyda ni I wneud. Fel ei dilynwyr yn ni feddwl am hynny yn nes ymlaen yn y gyfres yma, ond mewn ffordd, fe yw'r un sydd wedi ymlaen y frwydro. Fe yw'r un sydd wedi ennill y fuddugoliaeth o'r dechrau i'r diwedd. Ac wrth gwrs, nid jyst dechrau arwain fan hyn mae dyma sut i'n ei weld. Ni'n clywed yn dyn ni, yn Adnod 13, fe galwyd wrth yr enw Gair Duw. Cofiwch pwy sy'n sgwennu fan hyn, Apostol Ioan. Mae Ioan wedi sgwennu o'r blaen am air Duw yn dod. Yn y dechreuad yr oedd y gair. Roedd y gair gyda Duw a Duw oedd y gair felly roedd yn y dechreuad. Ac yna mae'n dweud daeth y gair yn gnawd. Dyma pwy yw Iesu, fe yw'r un sydd yn arwain y ffordd o'r dechrau. Fe yw'r un sydd, mae'r cwbl wedi dod I fydoleg trwyddo fe. Fe yw'r gair a ddaeth yn gnawd a phreswylio yn ein plith ni. Tra bod ni dal yn elynion, dyna chi ddewis dod i'r byd I ddioddau trosto ni. Yn y llythyr at yr Hebreaid, ni'n clywed na fe yw awdur a pherffeithydd ein ffydd ni. Fe yw'r un sydd wedi dod I agor ffordd ac arwain y ffordd achos bod ni wedi methu. Ni'n clywed yn dyn yn Efengyl Marc. Mab y dyn yn taim ni ddaeth I gael ei wasanaethu, ond I wasanaethu ac I roi ei fywyd yn ddrydwedd dros lawer. Ni'n clywed yn y llythyr at y Colosian na fe yw'r cyntaf anedig o blith yn heirw. Fe yw'r cyntaf ym mhob peth. Dyna ni gapten sydd yn barod I arwain. Mae'n y gysur rhyfeddol yn hyn. A ni ddim yn cael ei orfodi i'r gwaith. Mae'n dewis yn gymryd ar gwaith. A felly gan bod e wedi dewis yn gymryd ar gwaith yma, gallwn ni fod yn hollol sicr heno bod e ddim yn mynd i'n gadael ni. Beth bynnag ni'n gwynebu, so bynnag bydd y frwydr yn edrych yn ein bywyd ni o ddydd I ddydd, dwi ddim yn stopio arwain achos mewn ffordd oedd yna beth adeg pan oedd e ddim yn arwain. Bydd yna beth adeg lle mae'n stopio'n caru ni achos mae wedi'n caru ni a chariad tragwyddol. Bydd yna beth pwynt lle bydd e'n rhoi lan yn y frwydr achos mae e wedi dewis ac wedi ymrwymo I arwain ei bobl o dragwyddoldeb. Mae'r peth cyntaf, mae'n dydi gapten sydd yn barod I arwain. Ond wrth gwrs weithiau, wel, ni'n rhoi'r enghraifft yna o'r apprentice, weithiau, gewch chi bobl sy'n barod I arwain, sydd eisiau a arwain, ond sydd ddim yn deilw I arwain. Ond nid fan hyn, dyma'r ail bwynt. Dyna ni gapten sydd yn deilw I arwain, yn worthy. Dwch eto
dal I ddisgrifio. Enw ei farchod oedd ffyddlon a gwir. Am enwau. Ffyddlon a gwir. Fe yw'r un sydd yn ffyddlon o hir. Fe yw'r un sydd yn wirionedd ynddo fe ei hun. Ni'n clywed mae mewn cyfiawnder mae ef yn barnu ac yn rhyfel. Ac mae yna rai arweinwyr, a maen nhw'n arweinwyr sydd yn gwthio hun ar y blaen, a maen nhw'n ddychrynllus, maen nhw'n cyflawni pethau ofnadwy, ond nid hwn. Mae'n gyfiawn. Mae'n dda. Mae'n berffaith ym mhob ffordd. Mae ganddo fe awdurdod yn oes, ni'n clywed adnod 12, roedd ei lygaid fel fflam da, mae'n sanctaidd ac yn glir, ac ar ei ben yr oedd diademau lawer. Ond y syniad o pentwr o goronau. Coronwch, coronwch, coronwch ef yn ben. Dwi'n ddim yn ddigon ar ei gyfer e. Yn enw arall yn cael ei roi ddo, yn adnod 16, brenin brenhinoedd, a'r blwyddyn. Meddyliwch am y person mwyaf pwerus a mwyaf o awdurdod gallwch chi. A mae e uwch, ac yn uwch, ac yn uwch. Hynny, beth sydd yn mynd yn rhywun sydd yn deilwng I arw. Mae ganddo fe yr hawl. Dyw e ddim jyst yn gwthio hun yn ymlaen ac yn cymryd pethau iddo fe ei hun. Na, fe sydd berchen ar bopeth. Mae ganddo fe hawl ar bopeth. Fe sydd wedi creu popeth a fe sydd wedi prynu pobl i'w hun trwy ei waed. Pam bod e mor deilwng? Wel, oherwydd pwy yw hwn, ond Duw ei hun, yn dydw. Disgrifiad chydig bach yn rhyfedd yno, does? Adnod 12. Yn ysgrifenedig arno roedd enw na wyddai neb, ond ei hun. Hynny yw, mae yna rhyfgelwch yn perthyn iddo fe, ryw ddynder yn perthyn iddo fe. Pam? Achos dyma ddiwdod wedi dod yn y cnawd fel person. A felly, pwy sy'n dynnu fan hyn yn y capten yma? Mae dyn ni rhywun sydd yn deilwng. Mae gan yna'r cymwysterau cywir I gyd. Chi'n cael bobl weithiau yn dych chi, nhw'n trial am swydd. A rili, nhw'n jyst yn chanso yn ddim. Achos, dim dyn nhw'n cymwysterau. Ond beth sydd ei angen fan hyn, beth sydd eisiau mewn capten, wel, mae'r arglwydd Iesu yn tico'r bocsys I gyd. A felly mae'n rhywbeth hyfryd amdano fe yn does. A mi'n edrych ar y person yma, fe ddylse fod yn cynhesu yn calon ni. Mae'n dda I ddilyn y person yma. Mae'n deilwng, dwi ddim yn waith caled. Falle bod chi wedi cael y profiad nhw fod mewn tîm yn y gwaith, chi wedi cael eich gorfodi I ddilyn rhywun. Mae rhywun wedi cael ei gosod mewn awdurdod drosto chi, a mae'n ddiflas. Chi'n meddwl, pam dylswn I wrando ar y person yma? Dyn nhw'n qualified neu, dyn nhw'n dda yn y swydd. Ddim yr un yma, dyma'r gapten sydd yn deilwng. Mae e'n holl alluog, yn holl wybodus, mae e'n hyfryd yn holl ffordd. Yr ail beth, capten sydd yn deilwng i'w ddilyn. Nawr, wrth gwrs, gallwch chi gael rhywun sydd yn barod I arwain. Yn bodlon gwneud. A maen nhw'n deilwng, ydyn nhw'r pethau sy'n gwneud nhw'n addas. Ond chi dal yn y siŵr nhw'n mynd I wneud. And push comes to shove. Ydyn nhw'n mynd I lwyddo? Ydyn nhw'n mynd I gyflawni'r hyn sydd ei angen? Ydyn nhw'n mynd I sicrhau bod y goliaeth? Dyma lle ni'n dod i'n pwynt olaf I heno. Mae'r arglwydd Iesu yn gapten sydd ar gallu I arwain. Os dim am heiedd fan hyn os
yn gyntaf i ni clywed amdano fe. Adnod 13. Roedd y fantell amdano wedi ei throchi mewn gwaed. Ysgrifennu od. Mae'n chydig bach o ddadle am bod gwaed pwy yw hyn. Mae rai yn meddwl, wel, gwaed yr arglwydd Iesu ei hun, a mae'n rwydd i ddeall pam yn dydi. Mae'n anodd i ni beidio meddwl am waed Iesu. Yr un a droi ei waed gwerthfawr drosto ni ar y groes. Mae gwaed yr arglwydd Iesu'n cael ei sôn amdano y llawer yn datginiad. Fe yw'r oen a lafwyd ac y brynodd iddo ei hun bobl o bob llwyth a iaith a chenedl ac yn y blaen. A felly, yn naturiol, ni'n clywed bod ei fantell yn goch gan waed, wel, mae'n siŵr mae ei waed yw. Wel, falle, ond fi ddim yn credu. Fi'n credu na beth sy'n dod i fyny yw cyfeiriad nôl i'r adran yna sy'n sôn amdano fe'n gynharach, Eseiach 3. Mae ddim troi yna nawr, allwch chi fynd a darllen yr adran eich hun. Yn Eseiach 3, mae yna ffigwr yn dod o Edom, o wlad y gelyn. Ac mae'n dillad ein goch. A'r cwestiwn yma yw, pam y dillad i'n goch? Lle ti wedi bod, beth ti wedi bod yn gwneud ar arglwydd ei hun sy'n dweud? Fi wedi bod yn yma. Rwy wedi bod yn brwydro. Mae fy nillad i yn goch efo gwaed y gelyn. I fi wedi bod yn sathru y gwynrhyw, fel bod rhywun yn sgwisio grawnwyn er mwyn gwneud gwyn, i fi wedi bod yn sathru'r gelyn. A fel bod y sathru grawnwyn yn gwneud eich dillad chi'n goch, i fi wedi bod yn sathru y gelyn a mae fy nillad i'n goch achos bod fi ar ben fy hun wedi ennill y buddugoliaeth. Dyna sydd yn ei fan hyn. Pwy yw'r marchog yma ar ei geffyl gwyn? Wel, yr un sydd wedi ennill y frwydr ar ei ben ei hun. Fel Dafydd yn gwynebu Goliath ar rhan yr Israeliaid. Fe yw'r un sydd wedi brwydro ac wedi ennill y dydd. Dyna nath e, yn ei fywyd e, dyna nath e yn y tentiad yn yr anialwch, dyna nath e ar y groes, brwydro a brwydro ac yna ar y trydydd dydd. Mae'n torri allan o'r byd mewn buddugoliaeth. A felly nawr, mae ganddo fe bob neth, pob awdurdod. Ni'n clywed adnod 15, o'i enau roedd credu'r llyn yn dod allan i rodaro'r cynhedloedd ag ef. A bydd ef yn ein llywodraethu a gwialen heir ac yn sathru gwynrhyw ffyd i golfaint yw yr holl a lluog. Pwy yw e? O fe yw'r barnwr cyfiawn sydd yn mynd i ddelio gyda phob drygion. A mae'n mynd i ddinistrio pob gelyn. Mae'r fuddugoliaeth yn sicr achos mae wedi ei hennill yn barod ar y groes ac yn yr atgyfodiad. Wrth gwrs, wrth ni'n darllen ymlaen i ddiwedd y benod, ni'n clywed am y gelynion yma'n cael ei trechu, y bwysffil a'r gau broffwyd, pwerau drygionus y byd a gwrthwynebiad o fewn, hyd yn oed o fewn yr eglwys ac pob gelyn, y brenhinoedd yma i gyd ac wrth ni'n darllen ymlaen i'r benod nesaf, mae hyd yn oed Satan, y ddrai fawr doch yma, mae yn cael ei daflu i'r llyn o dan a brwdstan. Un dydd bydd holl elynion o'r arglwydd Iesu yn droedfaint i'w draed yn. Mae'n sicr. Mae di ennill y rhyfel yn barod ac un dydd bydd y brwydro i gyd ar ben a fe bydd yn dal i fod ar ei geffyl gwyn ar ei osod. Dyna ni gapten fan hyn sydd ar gallu i gyflawn i'r dasg. Y gallu i arwain, y gallu i ennill y buddugoliaeth. Ond gael ofyn i chi, pwy yw eich capten chi? Dyma'r capten chi. Wrth ni baratoi ar gyfer heno
Mae un ymadrodd yn mynd trwy meddwl o hyd ac o hyd. Chi'n siŵr o'r gallu dyfalu beth oedd e? Neu rai ohonoch chi. Oh Captain, my Captain. Chi'n geiriau yna? Oh Captain, my Captain. Mae ambell chi'n nodio, ambell chi'n edrych yn hollol confused ar hynny. Mae'r geiriau yna, geiriau nes i ddod o'r eich traws nhw am efallai dwi'n siŵr. Mewn ffilm efo Robin Williams ynddo fe, o'r enw Dead Poets Society. Ac mae'r ffilm yma yn sôn am ddylanwad Athro-Saesneg a'r criw o bechgyn ysgol yn cyflwyno nhw o'r Dead Poets yma. Ac yn y wers gyntaf ma'n roedd nhw, mae'r athro yna'n cyflwyno cerdd i'r bechgyn, cerdd gan y bardd Walt Whitman o'r enw Oh Captain, my Captain, dyna enw'r gerdd. Mae'r gerdd yma, mae ercof am Abraham Lincoln, cynarlywydd America, ar ôl iddo farw, a mae'r gerdd yma'n defnyddio darlun o llong. Llong sydd wedi bod yn hwylio, a maen nhw'n hwylio I fuddugoliaeth, ond yn y broses mae'r capten wedi marw. Just darllen ychydig, wel, bennill gyntaf. Oh Captain, my Captain, our fearful trip is done. The ship has weathered every rack, the prize we sought is won. The port is near, the bells I hear, the people all exulting. While follow eyes the steady keel, the vessel grim and daring. But, oh heart, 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 oh the bleeding drops of red, where on the deck my captain lies, fallen, cold and dead. So syniad yma bod y llong di cyrraedd y diwedd, ond oh captain, my captain. Mae'r captain yma, Abraham Lincoln, yn arwain America, mae wedi syrthio. A sorry, long story short-ish. Ar ddiwedd y ffilm yma wedyn, Dead Poets Society, mae'r athro Saesneg yma, Robin Williams, mae'n cael y sac, dwi'n cael ei ladd, mae'n cael y sac oherwydd I ddylanwad ar y bechgyn yma. Ac wrth yma adael, mae'r bechgyn I gyd yn codi ar ei desgiau nhw, mewn rhyw fath o wrthryfel, ac yn codi ei lleisiau mewn teyrngarwch i'w captain. Oh, captain, my captain. Ydyn ni'n gallu gweud hyn am yr arglwydd Iesu? Yma dyma yw'n capten ni. Mae wedi ennill y fuddugoliaeth. Mae wedi gollwng ei waed, the bleeding drops of red. Mae wedi marw, ond mae'n fwy nag unrhyw capten arall, achos mae wedi atgyfodi hefyd. Ydyn ni'n gallu gweud o capten, fy ngapten. Efe dyma'r un I ni'n hyderus fel Cristnogion sy'n marchogaeth allan o'n blaenau ni. Os felly, beth sydd â chi ofn? Beth sydd â chi ofn ni? Mae'r Apostol Paul yn dweud i'r Rufeiniaid, rydyn ni'n fwy na chonchwerwyr. Mwy na chonchwerwyr. Trwy'r arglwydd Iesu, yr un sydd wedi'n cael ei. Neu, beth sydd i'w ofni? Beth mae'r diafol yn gallu gwneud I ni? Beth mae'r byd yn gallu gwneud I ni? Beth mae'r marwolaeth yn gallu gwneud? Dim byd. Dim byd. Mae gennym ni gapten sydd yn barod i'n harwain ni, a sydd yn deilwng i'n harwain ni, a sydd ar gallu i'n harwain ni I fuddugol. O, capten ein capten ni, diolch I. Amen. Ganwn ni. O'r llyfr yma ne. Yr unig enyn o'n i'n gallu ffindo yn sôn am capten mawr ein iachawdwriaeth, welaf yn y flwyddyn hon. Holl elynion ei ddyweddu yn gorfod plygu ei bron. Bant afradlon sy'n dod adref, a fi'n hell o dir ei glad. Rhai fi yn fidion sy'n clodfori Duw am iachawdwriaeth bron. Yn ei sefyll I ganu mawr.
roedd Iesu yn llwyddiannus. Mae'r ffrogwm blaenau ni. Nawr byddai ni ras yn harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân i aros gyda pob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen. Amen.